Olá, bom dia, boa tarde, boa noite ba maluk sira hotu Timor laran tomak ne'ebé namlekar iha mundu tomak, rai ikun, rai ulun, rai ne'ebé-ne'ebé de'it ka sira. Ohin loron ha'u ho Andre ho nia kareta Willys ne'e, bro, kareta ne'e prezidente ho ninian de'it mak iha, cuk. Ne'e Willys, bro, ne'e keluaran Primeira Guerra Mundial nian. Ne'ebé ami sa'e patroli para ami bá Maunggali nia fatin iha Cristo Rei. Iha Metiaut, Metiaut, sorry, la'ós Cristo Rei, iha Metiaut. Ami bá tuur halimar bá chilling sambil podcast, ko'alia halimar, ya, topik-topik sira ne'ebé ke agora daudaun blender hela Timor, populasaun Timor nia ulun ne'e. Ne'ebé, ya, se imi hakarak rona saida-saida ami ko'alia, akompaña nafatin ami. Let's go, Andre! Lori Willys ne'e patroli Dili laran lai. Buka sensasi de'it kan? Buka sensasi, oh, whatever. I don't know. Ya, maybe ha'u mós, ha'u nota tanba ita kan eskola liu. Tanba sala-sala mana ne'e, mana ha'u dehan nia prima fali. Maybe nia la hirus ha'u se karik ha'u ko'alia. Sorry, bro. Ha'u hatene nia naran. Ha'u la presiza hatene nia naran, ha'u hatene nia naran. Agora iha ne'ebá nia ko'alia tiha sala-sala. Igual direitu mane la iha. Direitu mane la iha. Ne'e, reni feto iha, mas reni mane la iha. Reni mane. Ha'u foin ko'alia fali Kevin foin daudaun tau status iha Facebook. Kevin Lay. Nia tau status iha Facebook hanesan ne'e. Kuandu mane ida halo atakasaun ba feto, ou baku feto, kasar hanesan ne'e, mane ne'e bakalan viral. Loos. Tapi kuandu mane kuandu baku, iya, feto kuandu baku mane. Feto kuandu baku mane, sosiedade bakalan dehan normal. Panleiru. Dan, oh, normal. Oke, ida-ne'e ha'u sente sala adil. Ne'e statement ida ne'ebé ke, por ezemplu, ita-nia oan moris mai mak doutór dehan sala kuandu nia, mane, ne'e kan hanesan, ne'e la masuk akal, ne'e hanesan aneh itu, maksudnya. Jelas-jelas ó haree hela labarik ne'e hanesan pirlau iha hela, depois ó dehan nia la'ós mane. Husik nia mak hili. Ne'e kan la masuk akal, to'o ha'u secara pribadi, foin daudaun ne'e ribut, rame tiha iha Facebook gara-gara foin daudaun ne'e Facebook Maunggali, to'o ema serang, to'o ema serang ami rua tiha. Serang secara personal. Ne'e mak ha'u la gosta ne'e. Sorte ha'u la komentar, klaru ke ita bele, dala ruma komentar agora, mas vamos ita nentulu rahun didi'ak. La iha problema. Maibé ita mantein nafatin pozisaun. Iya, iya, iya. Mantein nafatin. Agora labele kria fali movimentu ida atu obriga sosiedade atu tane fila fali, prioritaskan habis-habisan buat ida ke tuir loos normal hela. Loos. Ha'u respeita ema ne'ebé mak iha preferénsia seksuál ba tuir nia orientasaun. Loos ka? Maibé, ha'u la konkorda maka ita tenke tane fila fali LGBTI, hanesan fali ema ne'ebé maka defisiente, ka ema ne'ebé maka tenke prioritaskan nomor satu. Ne'e ha'u la konkorda. Tanba ha'u gosta feto. Okay, three, two, one, let's talk. Maun teknisi sira bele ajuda karik. Alechan, ne'e para ita haree ba, ita ohin mutin uitoan. Oke. Filozofia simples, ha'u sente hanesan, mai ha'u pesoalmente, ita nu'udar sidadaun ne'ebé di'ak, ita moris iha rai ida, fatin nasaun ida. Ha'u pribadi, ya, sai ema ne'ebé mak hanesan be di'ak ba ema, fungsi, iha funsaun ba ema seluk, família, ita-nia an rasik, ha'u sente saida mak ita bele kontribui ba ita-nia família, ita-nia an, nasaun ida-ne'e, ita halo. Simples. Ne'e de'it. Okay, that's nice. Maunggali? Valid. Valid. Maunggali hanesan, tuir Maunggali, filozofia hidup Maunggali ne'e. Ha'u-nia naruk uitoan. Gas. Ema kan orang politisi ne'e, hanesan. Politisi ne'e sempre lingkungan, lingkungan, ya. Tama sala mate. Ema dehan fó mai ke masalah, agora pasiénsia loos. Ha'u-nia moris tenke kria impaktu ba ema seluk nia moris. Loos, ita labele moris ba ita-nia an. Yeah, is it like positive impact or negative impact? Tenke, klaru, tenke pozitivu. Positif, oke. Ba negatif, ita ba tama langsung be kora. Loos ka lae? Oke, but sometimes ita-nia buat ne'ebé ita hakarak halo ba ema ne'e sempre positif, negatif kona hotu ba ema. Sin, mas positif barak. Hanesan ne'e, ya. Ita bá fila fali ba narsat, positif tenke barak liu negatif. Ya. Klaru ke ita-nia karakter rasik iha, ita labele dehan katak ha'u agrada ema hotu-hotu. Ema barak la gosta, normal. Loos ka lae, ita labele dehan ema hotu-hotu gosta, ita ne'e bosok. Loos, ya, ya, ne'e bosok. That's right. Ema dehan, iha quote dehan be, se karik ema hotu-hotu mak gosta ita, entaun ita iha problema ida. Se ema hotu-hotu mak gosta ita, entaun ita iha problema. Tanba ita-nia karakter la iha. Ita la iha esénsia. Iya. Loos ka lae? Oh. Ita-nia be pendirian hidup. Pendirian, ita-nia karakter hanesan ha'u hanesan ema, ha'u-nia personal la iha. Iya. Loos. Loos ka lae? Ha'u labele agrada ema hotu. Loos, ya. Ne'e, entaun, Maunggali ko'alia loos. Osi hanoin horisehik topik ida semana kotuk sempat ribut. Ema trata ona. Trata hotu. Nah, sempat iha buat ida, buat komik ida sih. La hatene ko'alia hanesan mana ka. Mungkin iha mana ida. Mana kayaknya moris rai dulu, Marik. Mana ida be, ita harus sebut inisial RG, RG. RG masih. Mana ne'e, pokoknya mana ne'e tau quote, quote, ou status sira mana ke, ya, Facebook. Akhirnya ema share barak to. Mana ne'e, ema feto ida. Oh, nia koko atu prima fali sih. Well, nia koko atu ko'alia ne'e inspira. feto maluk sira seluk buat sira-ne'e. Depois ami rua mós tama komen iha okos, ha'u kan fó komen salah de'it. Oh, nia mak interpreta sala nia komentáriu. La hatene, ha'u mak komen sala mak ne'e ka mana mak interpreta. Iya, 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 ada públiku, masalah públiku. Depois buat ne'e halai ba ne'ebé-ne'ebé, tau. Ya, betul. Buat ne'e tama sala tiha to'o ita rau tutu, rau tutu, ami tu rau tutu. Sabe? Ne'ebé ha'u hanoin, fila fali pergunta ohin ne'e, importante mak ita-nia filozofia moris ne'e tenke kria footprint pozitivu. Loos ke durante ita-nia prosesu moris, klaru ke husi kondisaun ki'ik mai to'o joven, mai to'o prosesu harii família, prosesu kontribui netik ba sosiedade, hanoin buat barak mak ita bele kontribui. Liuliu ita joven ne'ebé maka iha enerjia no tempu barak, maibé osan laiha. Agora, la presiza osan para kontribui. Ita-nia liman, ita-nia ain kompletu. Loos, ita-boot agora kontribui maka'as. Kontribui ba difuzaun informasaun. Husi ita na'in-tolu nia dada lia, ema barak bele asesu ba ita-boot channel, ema barak bele haree rasik, tuur iha uma, kaer telefone, nonton rasik, haree rasik, tetu rasik. Loke hanoin, ya, loos. Ne'ebé, husi buat sira-ne'e maka buat ki'ikoan-ki'ikoan ita junta bele sai boot. Agora, mai ha'u mak ne'e, carpe diem. Carpe diem ne'e saida, katak ita tenke moris loron ida ba ida. Loron ida ba ida. Maibé, mehi tenke naruk. Mehi tenke naruk. Ita-nia vizaun tenke naruk ona. Ita hakarak ita-nia rai ne'e atu ba ne'ebé. Ita hakarak ita-nia oan atu ba ne'ebé, aban-bainrua sai hanesan. Buat sira-ne'e tenke naran sá hotu. Pelumenus ita iha mehi ida. Ita iha mehi ida, ne'e ha'u-nia pesoál. Ha'u iha mehi ida, ha'u hakarak saida mak ha'u hakarak ba ha'u-nia rai, saida mak ha'u hakarak ba ha'u-nia família. Mehi ne'e agora, husi ita-nia servisu loroloron mak sei bele atinje mehi. Bele determina. To'o, oke. Maibé, mai ha'u mak ne'e, ha'u moris simples. Sé mak koñese ha'u hatene muito bem ha'u hanesan. Ha'u-nia moris simples, apa adanya. La iha hanesan ohin. Entaun malu temi sultan, sultan, mai ha'u alergia uitoan buat sultan, no drama, no sultan. No drama, no sultan, ah. Ya, oke. So, Mongali nia filosofi hidup mak kontribui, kontribui hotu. Nah, ha'u hakarak kria impaktu sosiál, kria impaktu sosiál pozitivu. Mai ha'u ha'u-nia filosofi hidup ne'e hanesan karik. Seluk uitoan tanba ha'u kan, ha'u gosta loos filosofi ida be yin yang ne'e, husi Lao Tzu ne'e. Balance. Iya, iya, balance yin yang ida husi ka so tempu Xina nian ne'e. Husi filosofi ida naran Lao Tzu ne'e kan, nia kan, ba nia kan nia hanesan bee ne'e, moris ne'e, halo hanesan bee de'it. Ya, atu bee ne'e flow to'o ne'e mós, foho atu boot to'o ne'ebé, toos to'o ne'ebé, nia fera kuak. So, mai ha'u hanesan, iha tempu ida ha'u tenke tau an pozitif, ha'u pozitif. Iha tempu ida ha'u tenke tau an negatif, ha'u negatif. Klaru. So basically ha'u tuir ondas de'it. Ya, ha'u tama ba iha ne'ebé play, ha'u play. Se play di'ak, ha'u di'ak. Se ha'u tama ba play kontribui, agora daudaun ha'u halo kontribui. Se ba iha play ida ne'ebé ke atu defense ha'u-nia an, entaun ha'u tenke defense ha'u-nia an ho maneira sira de'it. So mai ha'u ne'e basically, so whether either it positive or negative, ha'u haree ba situasaun. Ida positif, ha'u positif. Negatif, ha'u negatif. Yeah, so that's how, ha'u-nia meaning mak ne'e. Life mak ne'e. Yeah, filosofi, ya, ida be ke. Ya, kan, ami kan, ema ida-idak iha nia filosofi hidup, right? Ne'e kan ema ida-idak, ya, ya, loos. Pois, ha'u iha perguntas ida tan. Ha'u, durante ne'e ha'u hanoin, ha'u atu hakarak husu. Ha'u mak host kan, Andre mak atu host mak ne'e. Ha'u la. Ita host ada malu. Ya, ya, ne'e ita sharing. Maun Gali iha ne'e, atu ita dehan perguntas de'it, ha'u jujur hanesan, Maun Gali ne'e sosok ida ne'ebé ke hanesan inspiratif mai ha'u. Hanesan ha'u buat barak. Ne'e loos ko'a, ne'e loos ko'a, ne'e bele seriu mak ne'e. Hanesan, buat ha'u koñese Maun Gali mós, mós kuaze tinan hira ona ha'u hatene Maun Gali, sira mak nia halo buat sira-ne'e. Komu hanesan be, durante ne'e ne'e, hanesan ikus-ikus ne'e kan ha'u akompaña Maun Gali tu, oke, Maun Gali tama iha parte, iha bisnis, tama iha parte polítika, buat sira-ne'e. Ne'e mak ha'u be, so bolu ha'u mai ne'e ha'u mós kontente, Maun Gali ne'e ha'u hakarak husu perguntas balu ne'ebé ke. Hanesan, husu Maun Gali hanesan husu ba ema ne'ebé proper. Hanesan, ne'e halai liu ba hanesan polítika, hanesan agora ne'e kan Maun Gali, hanesan, ha'u be presiza atu be perkenalkan, ha'u mós be Maun Gali, selain ha'u-nia bisnis ne'e halai liu iha kona-ba kareta, spare part, kareta, otomotif, bengkel buat sira-ne'e. Tapi ha'u mós mestre voluntáriu ida. Ha'u uluk ha'u servisu kleur ho malae sira australianu balu, sira-nia programa ne'e kona-ba halai liu ba edukasaun. Jadi ami bá foho hanesan hanorin buat sira-ne'e. Volunteer lah, ya. Depois be, ha'u hakarak husu pergunta sira Maun Gali tanba hanesan, ha'u sente be nu'udar mestre, ha'u la'ós ofisiál mestre, profesór eskola, tapi mestre ba experience. Ha'u lakohi ko'alia experience tanba ha'u sente hanesan ne'e terlalu luan liu. Terus ko'alia hanesan ulun tolu ona seidauk experience nafatin, problema itu. Maun Gali, sira ha'u haree kan, ha'u kan, ha'u konta lai istória ida. Momentu ne'e ha'u be, ha'u-nia kolega ida iha rai-liur. Depois ha'u kan isang-isang husu ha'u dehan be, "Ei, pá, Ha'u presiza livru ho montante barak. Ha'u hakarak atu be kria hanesan biblioteka ou fatin ida para labarik sira bele lee buat sira-ne'e. Singkat cerita, buat ne'e livru mai duni. Mai ho montante kontainer boot sekitar 40 feet ida, iha laran enxe livru hotu. Livru sira-ne'e to'o ikus ha'u distribui ba orfanatu, eskola-eskola balu ne'ebé ha'u koñese foho, buat sira-ne'e ha'u gosta la'o, ne'ebé ha'u haree. Iha momentu ne'ebá, ha'u livru sira-ne'e mai, ora pa iha be, hanesan iha be. Momentu ne'e portu sei tuan hela iha Dili nian ne'e. Hanesan ha'u hetan kesulitan para atu foti ha'u-nia sasán buat sira-ne'e, ho razaun barak hanesan be. Ha'u kona taxa, padahal ha'u ko'alia dehan buat sira-ne'e. Mas mungkin momentu ne'ebá ha'u mungkin ha'u sala tanba ne'e, ne'e ha'u-nia esperiénsia privadu. Ha'u-nia perguntas ba maun Gali mak, ha'u hakarak maun Gali konta uitoan kona-ba edukasaun buat sira. Tanba wainhira maun Gali tama iha área polítika, maun Gali tama ba área ho objetivu dezenvolvimentu, which is education, ita ko'alia hotu, ita hatene hotu. Oinsá ho edukasaun, dezenvolvimentu ba edukasaun iha rai-laran ne'e, maun Gali nia haree oinsá? Ha'u husu hanesan ne'e tanba ha'u biasa de'it ida ami rua la'o ba fatin barak. Dala ruma eskola sira iha foho ne'ebá ita haree. Ha'u loron hirak liubá ha'u bá iha área Maliana iha, ha'u área ida distritu suku mak ne'e ka, ha'u haluha naran saida. Ora eskola ne'e ha'u haree ha'u hanoin, so, fatin aat. Nia be building ne'e mós hanesan kalen naksobu sai, depois hanesan seidauk tama standar ne'ebé ita atu dehan, oi, edukasaun ne'e di'ak ona ka nusá. Oinsá maun Gali nia hanoin kona-ba ida-ne'e, i karik aban-bainrua maun Gali servisu ba governu nu'udar politician, maun Gali iha ideia ruma ka lae, planning ruma para atu hadi'a ita-nia, liuliu ita-nia edukasaun, edukasaun, ideia foos. Ne'e buat ne'e pertinente, importante loos ba ita, hanesan nasaun foun, nasaun ne'ebé mak nakonu ho foin-sa'e sira, 74% joven. Agora labarik moris loroloron barak. Ita lori sira ba ne'ebé, loos ka lae? Pergunta ne'e halai ba ne'ebé. Agora, fila fali ba infraestrutura, ne'ebé mak liga ho edukasaun, ita-boot ohin temi eskola. Ha'u-nia problema nia hun ne'e jestaun. Jestaun signifika sé mak jere Ministériu Edukasaun. Loos ka lae? Tinan lubuk ida ita konta karik tinan 20 ona. Ha'u la fiar tinan 20 nia laran ita labele harii eskola dignu iha fatin hotu-hotu. Ya. Problema ne'ebé? Problema la'ós osan. Tanba osan tinan-tinan lori ba parlamentu, parlamentu aprova. Kuandu liga ba edukasaun, parlamentu nunka mais iha be tau be entrave ne'ebá. Ne'ebé, mai ha'u nia problema inisiál ne'e ha'u hanoin dala ruma iha jestaun ba implementasaun prioridades. Prioridades saida mak sira governu tenke haree. Tanba agora daudaun nasaun ida, ita forma hela nasaun ida, maibé mai kedas ho background limitasaun kona-ba rekursus umanus ne'ebé mak tuur iha governasaun. Ya. Katuas sira koko atu servisu hamutuk ho apa adanya, loos ka lae? Ita-nia ema momentu ne'ebá mós ladún barak. Entaun, buat sira akumula. Se ita tau ema sala, iha fatin sala, ita atraza tinan 5. Iya. Loos ka lae? Oh, iya. Ne'e maka tinan 5, bro. That's not short time, bro. Tinan 5. Iya. Ne'ebé, buat ida kolokasaun ema ne'e importante tebes. Ita koloka ema loloos, iha nia fatin loloos. Ema ne'e tenke mai vizaun. Nia vizaun ba tinan 5 ne'e saida, vizaun ba tinan 10 saida. Nia tenke hatene katak realidade iha nasaun laran ne'e oinsá. Oinsá mak atu hadi'a. Tenke iha vontade interministeriál, tenke iha vontade polítika, atu hadi'a duni sistema edukasaun iha Timor laran. Tarjetu iha. Sin. Agora, ida tan maka, ita dehan, ita-boot ohin husu, se avansa tan uitoan, por ezemplu, ita forma ema lubuk ida, ema sira-ne'e servisu laiha. Loos ka lae? I ha'u kuandu tinan-tinan ha'u haree universidade sei forma ema lubuk ida. Ya. Soe xapeu ba leten. Ida, sira kuandu halo festa kontente. Ha'u hatudu katak ita nasaun iha ne'e ema kualifikadu aumenta tan. Maibé parte ida ha'u triste. Ema sira-ne'e ita forma lubuk ida sira ba tal sela. Ita-nia empregu laiha. Piór liu duké empregu laiha, mak ida la iha kriatividade atu halo auto-empregu, hanesan ita-boot halo agora. Ita-boot nia atividade agora ne'e kria servisu ba an rasik. Loos ka lae? Agora, ema hotu-hotu, nein ema hotu-hotu iha kapasidade ida. Ne'ebé ida-idak nia skill. Agora, responsabilidade ne'e ba tomak iha sé mak jere nasaun ne'e, loos ka lae? Ya. Ne'ebé, buat hotu interligadu, ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba jestaun. Administrasaun públika, jestaun ba projetu, jestaun ba planu, implementasaun ba sasán sira ne'ebé ita hakarak tau ita-nia nasaun. Ne'ebé problema sira-ne'e kaitan, akumulasaun de problema barbarak. Entaun, ikus mai buat ki'ikoan ita la konsege realiza. Ita-nia sistema la fó dalan, ita atu halo, por ezemplu, troka kalenda, klaru ke ita-boot voluntáriu tenke lori kalenda ne'ebá tanba se hetan proposta mai governu, han fali prosesu ne'e, han prosesu ne'ebá, tempu. Han tempu. Pois ita mós la iha valorizasaun ba ita-nia ema sira. Por ezemplu, ita-nia mestre sira, ita-nia profesór sira. Ha'u hanoin sira la iha kondisaun ida ke dignu. para sira mós atu haree sira-nia servisu di'ak. Tanba dala barak ema sira servisu iha área rurál, hanorin, ita ko'alia hanorin, ko'alia mós ba saúde, ema sira dedika an tomak. Maibé la iha atensaun, la iha atensaun ba sira. Para mate sira hanorin. Oh, meu Deus. Dala ruma saláriu ki'ik tiha ona, atrazadu tan. Atrazadu. Fulan tolu, fulan haat foin selu ema sira. Ne'ebé administrasaun públika ne'e tenke hadi'a karik lakohi. Tanba se governu sentrál mak la konsege hadi'a buat ida-ne'e, ne'e área rurál sira ne'ebé mak dala ruma kareta motór tama susar ne'e ita abandona. Ne'e ita abandona. Situasaun agora hanesan ne'e hela. Fatin balu ke por vontade polítika, fatin balu ke por falta de rekursus umanus, fatin balu ke la iha duni koñesimentu to'o ne'ebá. I depois ne'e maka buat ida servisu hamutuk ne'e importante. Ne'e mak ha'u dehan ita joven tenke servisu hamutuk. Ne'ebé se karik iha biban ita partisipa governu, ita tenke ativu ita-nia rede joven sira-ne'e. Ita-boot sira maka senior iha voluntáriu, liga ba edukasaun, tenke telefone malu. Problema ne'ebá saida? Favór foto informasaun ruma mai para ita bele diskute. Haree, ita bele, ya, loos, loos. Ita bele hadi'a. Ita tenke hadi'a hamutuk. Ne'ebé, ita-boot identifika problema hanoin buat ne'e buat di'ak tebes. Ita hotu tenke identifika problema. Ita hanesan joven tenke identifika problema. Identifika, identifika, maibé ita mós tenke prepara ita-nia an katak sedu ou tarde katuas sira sei laiha. Ne'ebé ita labele rely demais ba katuas. Tenke prepara, ya, loos, tenke prepara ita-nia katuas, mentalmente tenke prepara. Ya, loos, loos. Ne'ebé, problema boot, loos edukasaun ne'e. Saúde. Saúde, ya. Buat barak. Lista naruk tebes. Sanitation mós problema hela. Sin. Honggali, be, hanesan ne'e. Ohin ami tuur dada lia ho maun sira, maun Gali kolega karik. Sin, kolega. Tuur dada lia. Oke, ami, maun Azu. Azu. Oke, ne'ebé ohin ami rua, ami na'in haat ko'alia uitoan kona-ba sistema demokrasia ne'ebé ita-nian. So, maun Azu dehan be, ohin maun Azu ko'alia mós pontu di'ak ko? Ya, ya. Ya, kona-ba demokrasia ne'ebé ke agora problema boot. Ita-nia demokrasia set buat ida ne'ebé ke la, ita seidauk hatene ita-nia nasaun ne'e demokrasia saida loloos. Demokrasia saida, ya. Iya, demokrasia saida loloos. Ho nune'e rezulta fali ita la iha boundaries. Ita la iha liña ne'ebé ke, ezemplu hanesan ne'e, oh, ita povu ne'e halo buat ida to'o iha ne'ebé. Governu halo buat ida, nia batas ne'e to'o iha ne'ebé. So, ezemplu, let's say, like, oh, halo hanesan ne'e labele, atu forma governu, tenke ser ema ne'e ho level ida-ne'e, bele level ne'e, la'ós ema ida ne'ebé ke tuur, tuur, tuur de'it, bolu malu de'it, hamutuk, vota ba governu, atu sai governu, membru governu, ou lae, hanesan ezemplu, joven sira mós hotu, ou halo buat ida karik, tenke ser respeita ita-nia ida-ne'e, ida-ne'ebá, ida-ne'e. So, ita-nia kultura, ita-nia demokrasia ne'e seidauk iha loloos, hatene loos ita demokrasia nia an ne'e loloos saida. No ne'e kauza ba buat ne'e problema ida-ne'e. Problema ita la hatene loos. Ita uza ita-nia direitu, uza liu batas lai, ita bele dehan liu batas lai. Halo buat ne'e liu batas lai. Ya. Maun Gali nia hanoin hanesan? Ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba ita-nia sistema. Sistema, loos ka lae? Sistema governasaun. Konstituisaun, ita kan repúblika demokrátika. Demokrátika. Loos, husi uluk, ita haree nia sekuénsia. Uluk ita moris iha okupasaun Indonézia, ita moris opresaun nia laran, ditadura militár nia laran. De repente de'it, ita hetan independénsia. Independénsia. Loos ka lae? Molok ne'e kan portugés, monarkia to? Monarkia. Monarkia, loos. De repente de'it, ita hetan liberdade totál. Husi ita sulan iha kuartu laran, loke sai haree buat ida, sai haree buat ida, ida buat ida didi'ak sira ohin ne'e. Ne'ebé, shock ne'e iha. Shock ne'e iha. Ne'ebé, klaru ke nia vantajen, desvantajen. Vantajen sistema demokrátiku iha. Katak ita moris iha liberdade de espresaun, liberdade de espresaun, liberdade buat lur, liberdade buat ida mak ita bele goza. Ita iha balansu uitoan a nivel ita-nia moris loroloron. Maibé nia desvantajen, mas se ita la iha preparasaun atu, ou tranzisaun ruma atu implementa ida-ne'e, deskontrola. Mas ohin ita-boot dehan. Deskontroladu. Oh, oke, ya. Ne'e mak liga batas fali la ohin, iha. Karik ita-boot tópiku ohin ita tuur hamutuk ohin ne'e, liga mós ba ida-ne'e. Oke, das ne'e, ya, ora. Ne'e pas. Oke, nia uma loke took buat ne'e. Apakah lebih jelas husi ne'e ita atu han trata ka lae? Oke, so, oke, loos ne'e. Prontu, simu trata. Oke, oh. No, ita free expression. Fuan tenke boot. Ita demokrasia, free expression. So, loos ne'e ita ko'alia ona dezenvolvimentu, buat ne'e sei interligadu hotu. And maun Gali, hanesan, maun Gali nia hanoin hanesan, and Dre, spesiál. Ita-boot, Dre. Ya, ya. So, ita ninia demokrasia ida agora ita aplika ne'e and allow buat hotu-hotu bele apply iha ita-nia Timor. Which is, saida de'it mak ema hakarak halo, as long as nia positif nia bele halo. Oke? So, tuir maun Gali hanoin hanesan, ita ninia sistema ne'e agora hetan influénsia ona barak husi, let's see, US ninia culture ka lae. Ita ninia moris ida sistema agora ita moris daudaun Timor nian ne'e. No ida-ne'e impact mai ita ka lae, impact negatif mai ita ka lae. Hanesan ita jerasaun foun. Ou buat ida-ne'e sei bele halakon ita ninia ita-nia an loloos iha tinan 10, tinan 20, tinan 30 mai tan. Let's see, ema ninia kultura. Oh, ko'alia detail uitoan ba maun Gali. Maksudnya ida ne'ebé ne'e, maksudnya ida ne'ebé ne'e, ne'e para maun Gali mós bele fó pencerahan, ha'u mós bakalan fó pencerahan, la'ós pencerahan sih, maksudnya ha'u-nia ideia pribadi. Oke, oke. Tapi maun Gali mós bakalan fó tuir. Oke, oke. So hanesan ne'e maun Gali, hanesan agora kan ita moris iha kultura ne'ebé ke boot loos. Ya. And agora daudaun mós ita iha ona ita ninia movimentu ne'ebé ke barak, which is movimentu barak. So, iha mós ona movimentu hanesan ezemplu hanesan LGBTIQ sira iha ne'e, or movimentu sira ne'ebé ke, oh, agora barbarak, barbarak loos ona. Ne'ebé ke mai husi culture, kultura seluk ninian mai tama ona iha ne'e. So, tuir maun Gali nia hanoin hanesan ida-ne'e ne'e kontribui ba ita-nia rain ka lae? Sin, ha'u hanoin, hanesan ita ko'alia ita-nia sistema demokrátiku ne'e fó dalan ba buat barak i fó desvantajen, bele desvantajen. Vantajen maka hanesan liberdade tomak, loos ka lae? Ba ita atu implementa saida maka. Agora ita ko'alia kona-ba amerikanizasaun. Iha mundu hotu-hotu kuaze ke sofre, no mundu globál ne'e, ohin loron sofre ho influénsia esterna, loos ka lae? Ha'u hanoin ita-nia seidauk maka'as. Ita kompara Timor ho nasaun seluk, ita-nia seidauk, ladún kentara la. Seidauk demais liu. Ita sei bele kontrola. Agora, se ita-boot kompara fila fali saida mak kauza buat sira-ne'e, ha'u hanoin liga ho asesu ba informasaun. Loos ka lae? Asesu ba informasaun, ita liga ona ho saida mak ita konsome loroloron. Ita-boot nota katak iha Timor agora daudaun ne'e, horiseik sei publika hela buat ne'e iha online. Iha Timor agora daudaun ne'e, ema la haree televizaun. Loos. Apalagi ita, otas ita-boot. Ita agora loron kalan ita kaer mak Facebook, WhatsApp, Social media. Instagram, Social TikTok. Media, ya. Agora, social media Timor, 98% ne'e ita-nian ne'e Facebook. Depois tenke estuda Facebook ne'e, ninia, sé mak uza liu, user tipu oinsá mak uza Facebook. Biasanya ema dala ruma 20 e tal ba leten mak uza Facebook. Polítikus barak uza Facebook, bisnis barak uza Facebook. Ita uza Facebook komunika ho ita-nia maluk sira iha rai-liur, iha Inglaterra, iha Austrália, iha Portugal, iha Koreia. Ita uza Facebook ba buat barak. Ita-nia user ne'e halai barak liu ba Facebook. Twitter ema ladún uza. Kompara ho Tailándia, Tailándia uza Twitter maka'as. Agora, fila fali ba TikTok. TikTok, ha'u foin haree mós iha sira halo publikasaun kona-ba TikTok, kona-ba sira bolu algoritmu. Algoritmu ne'e saida mak konten ne'e, konten ne'e iha no fó ba ita, atu konsome. Wainhira sira hatene ita ne'e ema ne'e oinsá, ita ne'e tinan hira, ita feto ka ita mane, sira kanaliza, buat ne'e marketing. Kanaliza ita-nia konsumu. They rule us, bro. Ne'e kan? Ne'ebé brand sira mak servisu maka'as buat sira-ne'e. Agora, ita kompara Timor ho fatin seluk, por ezemplu, Xina. Xina la, tanba agora daudaun kan, ha'u-nia oan ki'ikoan mós sira kaer telefone loron kalan. Sira haree short video iha YouTube, TikTok, sira haree TikTok, haree Instagram, ó dehan labele. Ó dehan labele labarik sira tanis. Ó atu fó han sira, sira tenke kaer netik hotu, ita fó han sira. Ha'u kontra prinsípiu. Kids nowadays, bro. Ha'u kontra prinsípiu. Esperiénsia apá-apá. Esperiénsia apá. Esperiénsia apá, husik kuang hela. Ha'u kontra. Maibé, hakarak lakohi buat ne'e ne'e hola parte ita-nia realidade loos. Loos. Ne'e realidade. Ita mak ohin dala ruma kolega balu la'o. Bateria low de'it ne'e, nia atu bulak de'it. Loos. Loos, atu bulak tanba ita la connect ona. Atu telefone malu ka, atu WhatsApp malu ka. Sekedar cek Facebook nia status, sé mak komen ne'ebé, sé mak komen. Ita tenke ligadu 24 jam. Agora, buat sira-ne'e mak perigozu. Ita-boot se bá Xina ka Indonézia, konten ema kria, ema regula. Ita iha autoridade, agora ita iha autoridade, ida maka ANC, ida mak TIC. Tuir loos autoridade rua ne'e mak tenke komesa hanoin atu kontrola konteúdu. Sira-ne'e, sira la kontrola, sira kontrola, ka? Sira, ita sei liberdade tanba ita. Underage atu mek raikus, nonton vídeo konforme de'it, konforme hakarak. Iya, iya. Ita nonton be. Kontrola, kontrola hela, cuman mungkin seidauk La limitasaun, la limitasaun. Oh, oke. Ah, ne'e ka? Sin, kualkér pesoa bele nonton. Tanba iha Xina, TikTok, ó scroll down mak ne'e, matemátika, fízika, buat sira-ne'e para hodi edukativu. Eduka fali labarik sira. Labarik sira liu fali husi buat sira-ne'e, ya. Tanba ema nia governu komprende katak se ita-nia oan gasta tempu barak liu telefone. Tau de'it telefone ne'e meiu ida para ita fa'an saida mak ita hakarak forma ita-nia sosiedade ne'e. Ya. Entaun se labarik sira pasa tempu liu telefone, ita tau buat di'ak para labarik sira aprende. Ya. Agora ita-nia matemátika, fízika, ya. Ha'u konta epizódiu kómiku uitoan. Liga ha'u-nia sobriñu sira, ha'u-nia oan sira uma. Labarik sira kala foin mak tinan 7, tinan 8. Ha'u haree sira subar malu iha sala, iha kuartu laran, sira hamnasa mesak-mesak, ha'u dehan, "Hai, labarik sira halo saida mak?" Aduh, ini. Pai. Agora ita-boot imajina took, se loke TikTok nonton labarik feto sira dansa. Loos ka lae, labarik tinan 7, tinan 6 konsome ona buat sira-ne'e. Ne'ebé buat sira-ne'e perigozu. Perigozu. Tanba nia promove content seksuál barak liu. Loos ka lae, sedu demais. Klaru ke buat hotu iha tempu, maibé sedu demais ha'u hanoin ladún di'ak. Agora, ohin ita-boot dehan kona-ba LGBTI. Ha'u-nia pozisaun pesoál, la'ós polítika nein sira-sira. Oh, lae, ita la'o dehan mane-mane hola malu, feto-feto hola malu. Iha kontestu Timor. Iha kontestu Timor. Ha'u pesoalmente, ha'u la iha kontra. Ha'u respeita ema ne'ebé mak iha preferénsia seksuál ba tuir nia orientasaun. Loos ka lae? Maibé, ha'u la konkorda maka ita tenke tane fila fali LGBTI, hanesan fali ema ne'ebé maka defisiente, ka ema ne'ebé maka tenke prioritaskan nomor satu. Ne'e ha'u ladún konkorda. Tanba ha'u gosta feto, loos ka lae? Ema la mai dehan, "Oi, tenke tane maun-alin, tanba maun-alin gosta feto." Loos. Oh, iya, that's true. Bijaksana, bro. Loos ka lae? Bijaksana. Lójika, ne'e secara lójika. Loos ka lae? Lójika, simpel, simpel, simpel. Ema ida mós la bá tane ita-nia feto sira dehan, "Ai, tenke tane ne'e, tanba nia gosta mane." Gosta mane. Normál, ita preferénsia seksuál, loos ka lae? Ita-boot gosta feto, gosta mane, ita-boot ne'e, ita-nia vida privada. Iya, direitu. Agora, labele kria fali movimentu ida atu obriga sosiedade atu tane fila fali, prioritaskan habis-habisan buat ida ke tuir loos normál hela. Loos. Ha'u hanoin buat ida LGBT ne'e buat foun, ajenda internasionál, US nian, se ita-boot ko'alia. Agora, tenke estuda di'ak. Será que uluk tempu antigu, Jesus Kristu antes moris, buat sira-ne'e eziste ona ka sá? Klaru ke eziste. Loos ka lae? Ema hola malu seksu hanesan ne'e. Buat tuan, loos, buat foun. Buat antigu. Buat antigu. Antigu, tempu, iya, iya. Lee iha be buku zaman Romawi kuno, buat sira-ne'e. Iya, iya, iya. Tanba sá mak agora derrepente tenke dehan, "Oi, tenke, ita tenke tane aas LGBTI, selae ita la inkluzivu." Ha'u hanoin ne'e ladún justu. La justu ita ne'ebé mak hetero. Izene, hola, izene ida-ne'e ita viola fali direitu ema nu'udar human, maun. Hanesan ezemplu sá. Direitu saida, sé mak impoin direitu? Ha'u ko'alia sá, ha'u ko'alia sá. So, maun ko'alia hanesan ne'e, ha'u ezemplu sá. Oh, la ofende fali ami sira ida be hanesan ezemplu sá, oh, hakarak hola mane, hola feto. Be ha'u kan la dehan, ha'u la ko'alia, ha'u la konkorda ita-boot la hola mane, loos ka lae? Ita-boot hola mane, ita-boot direitu, ita-boot nia moris privadu. Mas be ita-boot labele ezije fali dehan be ami tenke tane aas, ita-boot prioritas nomor 1, tanba ita-boot ne'e hakarak hola mane. Ya, ida-ne'e akontese iha Timor, to? Ya. Ne'e, tanba nasaun memang adota buat ida LGBTI ne'e. Eropa, Eropa, tanba maun bá mai Eropa, ne'e movimentu globál ida akontese em torno LGBTI ne'e. Dan ida-ne'e xoke ho sira-nia kultura ka lae, hanesan Eropa balu. Eropa balu dehan hatán buat ida-ne'e ka lae? Sin, Portugal, por ezemplu, ha'u dehan ba ita-boot, Portugal ne'e terlalu patriarkál, ne'e terlalu be saida, klásiku. Entaun, ne'e la simu buat sira-ne'e, buat sira-ne'e aseitasaun susar. Ita-nia aseitasaun normál. Ita sorte ne'e, ita-nia rai ne'e LGBT halo parede, mas ema la halo problema ona. Loos ka lae? Mas 99% katóliku, ema la halo problema, ema respeita. Hatudu katak ita ne'e maduru. Secara sosiál ita maduru tebes, tanba ita respeita ema nia preferénsia. Aseitasaun ema ita simu hela. Ita-nia maun-alin balu mós iha aseita orientasaun seksuál ne'ebé mak halai ba seksu hanesan. Ita respeita, ita respeita sira. Agora, sira mós tenke iha konsiénsia katak ami respeita imi ne'e loos ona to. Labele ami tan memprioritaskan imi nomor satu, nomor satu de'it. What's the point? Jadi ita equal. Ita-boot ita kona-ba, ko'alia kona-ba direitu, viola direitus umanus. Ha'u la baku toka ema. Ha'u la ofende ita equal, we are equal, ya. Wainhira ó estraga ema, ó baku ema, ida-ne'e sala. Ida-ne'e sala, ya, ya. Ha'u bully nia ka, loos. La haree fali ba ó, ya. Agora se ó hakarak hola ne'e ó-nia direitu, kecuali ha'u bandu ó, ó labele hola, ha'u baku ó, ha'u ofende ó, ha'u halo persegisaun ba ó, ne'e buat ketak ida. So maun-alin nia point ne'e, ó bele atu hanesan, hanesan ne'e konforme ó-nia moris, maibé ó labele propaganda fali ba ema seluk nia moris. Ha'u-nia opiniaun katak ne'e la justu. La justu, la justu tanba ita kan tenke iha tratamentu hanesan. Hanesan. Tanba gender equality, ne'e mak gender equality. Gender equality. Preferénsia seksuál de'it, tenke, ne'e gostu de'it, selera de'it, loos ka lae? Orientasaun seksuál de'it. Buat simpel ida. Agora, se ita-boot ko'alia kona-ba inkluzaun sosiál, entaun oinsá ho defisiente sira? Defisiente sira tanba sira limitasaun motora. Signifika katak ain dala ruma la iha, liman dala ruma la iha, dala ruma tohar, tuur kursi roda labele asesu hanesan ema normál. Ida-ne'e seluk, ne'e ita ko'alia buat seluk ida. Agora, se ita koloka LGBTI ho kategoria ema defisiente, entaun problema ne'e ba fila fali LGBTI ona. Tanba sá mak sira konsidera sira-nia an defisiente? Sedangkan ita ema normál seidauk konsidera sira hanesan ne'e. Ne'ebé sensivel. Klaru ke ita bele dala ruma komentáriu agora, mas vamos ita nem tulu rahun didi'ak. La iha problema. Maibé ita mantein nafatin pozisaun. Iya, iya, iya. Mantein nafatin pozisaun katak ita respeita ema hotu-hotu. Ita respeita sé mak hili moris ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u mós, tanba ha'u mós iha kolega ruma, kolega ha'u mós iha kolega. Ha'u mós kolega, ha'u iha família ne'ebé mak moris ho buat ne'e. Maibé sempre lembra sira. Imi hakarak hola mane, imi hakarak hola feto, Sedangkan imi jéneru ida. Imi-nia direitu. Maibé labele impoin fali mai ami katak ami tenke adora oan hanesan Maromak, tanba de'it be ó-nia selera ida-ne'e, labele ka. Ya, ita, ne'e la justu, we are equal. Ha'u secara pribadi, maun Gali, ha'u secara pribadi, hanesan ne'e. Dala ruma ita la sadar, ita ko'alia kona buat ida-ne'e. Iha hal-hal buat ki'ikoan barak ne'ebé ke ha'u presiza dehan ba Albe, maun Gali hotu. Kuandu ita haree, ne'e simpel, eh. Wainhira ita ema hotu-hotu, dala ruma ita haree festa buat sira-ne'e. Iha ema sira hanesan ohin ita mention buat sira-ne'e. Kontribui secara tidak langsung. La iha ema ida la bakalan tampil cantik tanpa ema sira pihak-pihak hanesan LGBTI. Ya, sira kontribuisaun barak. Ya, ya, pertama, kona-ba penampilan, fashion buat sira-ne'e. La iha festa ida ne'ebé bakalan indah tanpa ita-nia kaum-kaum, tanpa dekorasi buat sira-ne'e. La iha, ya, buat sira barak ne'ebé ke sira halo. Cuman ha'u secara pribadi, foin daudaun ne'e ribut, rame tiha Facebook gara-gara foin daudaun ne'e Facebook, maun Gali. To'o ema serang, to'o ema serang ami rua tiha. Serang secara personal. Ne'e maun la gosta ne'e, maksudnya. Komentar, loos. Cuma ha'u-nia maksud ne'e normal. La justu kuandu ema ida la iha opiniaun privadu. Hanesan ita, hanesan ha'u secara pribadi, ha'u iha opiniaun pribadi ne'ebé ha'u presiza dehan. Ó rasik iha opiniaun pribadu. Maun Gali iha opiniaun rasik buat sira. Ema ida-idak ne'e hanoin la hanesan buat sira. Tapi selama ita la diskrimina malu, selama ita la estraga malu, ha'u sente buat di'ak hela. Ida problema ne'e mak hanesan ita foin fó komentáriu. Serang. Serang. To'o di sekolah ema fokit sai hotu. Sin, aliás, iya, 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 ita-boot hatene katak ema sira ne'ebé maka mai preferénsia ne'e, ita labele tratamentu diferente, tratamentu iguál. Até ke ema barak, artista barak ne'ebé maka ohin ita-boot liga, la'ós ne'e de'it. Ema balu iha governu, ema balu iha profisionál iha arkitetura, iha design sira-ne'e. Sira-ne'e terbaik ne'e maioria gay. Ema ne'ebé mak ita haree kualidade, maioria gay. Maibé sira mós kontribui. Iya, kontribui. Iya, iya. Ema normal. Iya, kapasidade ema normal, hanesan ita. Cuma orientasaun mak loos ka lae? Diferente. Diferente hanesan ita. Gostu de'it, ne'e gostu. Ne'ebé, ida-ne'e tuir ida-ne'e selera, loos ka lae? Ha'u gosta. Normal. Mas agora la presiza ita highlight to'o fali to'o ita trata malu, to'o ofende malu, to'o ita-boot na'in-rua ema blok. Ema bully. Tama to'o família hotu ne'e. No, no, no. Buat ne'e kan la, ita, mas at least ita rua la bully ema. Iya, iya. Ya, at least ya, ami rua, poin importante mana? Ó bully apa sih? Ha'u la bully. Ha'u tetap respeitu buat sira. Ita masih maun-alin, família. Ida-ne'e buat ne'e hamenus ita-nia kultura. Hamihis ita-nia kultura. Hamihis ita-nia kultura. Nia ligasaun ba ita Timor ne'ebé ke moris ho basic iha kultura ne'ebé ke forte, oinsá maun nia hanoin, maun nia komentáriu. Ya, ida-ne'e hamenus ita-nia kultura. Ita moris iha mundu sistema demokrátiku. Relijiaun, ya, relijiaun. Buat ida maun, buat ida ne'ebé ha'u la, ha'u seidauk hanoin tama iha ne'e, lójika de'it la tama liu ne'e. Ita fiar Maromak, fiar por sentu, 99% Katolik Timor. Even Roma mós hakfodak tanba Timor Katolik ne'e, pure ida, pure, pure nia seluk ne'e. Roma mós hakfodak, Vatikanu hakfodak, to'o Amu Papa hakfodak, Amu Papa to'o dehan, "Oh, Timor hanesan ne'e duni." Amu Papa mós go'o be ne'e ne'e, fó ninia be ne'e ne'e mai ita. Loos. Tapi ha'u tenke, ha'u labele sala. Amu Papa ida agora ha'u la hatene ida ke hira ida naran, ida husi Jesuita nian naran saida tan Amu Papa ida agora ne'e. Ida husi Jesuita ne'e. Francisco. Ya. Pope ne'ebé nian. Ya, Pope Francisco. Pope rasik ko'alia kona-ba direitu LGBTI, mas Pope ko'alia bijaksana, hanesan maun Gali ko'alia. Ya, ya, Pope, ya, ya, nia mós ko'alia bijaksana. Ita tenke, nia poin penting ne'e mak ne'e, ita respeitu ema ida-idak nia espresaun, ema ida-idak nia direitu. Ya, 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 ya. And ha'u buat ne'ebé la tama ha'u-nia ulun mak ne'e, ita 99% Katolik, no, which is, se kuandu ita Katolik, ita hatene Katolik ida ne'ebé mak di'ak no ida ne'ebé mak la di'ak. Hanorin ita dehan ida ne'e, ita labele halo boundaries iha. Ya. And tanba saida mak ita-nia fiar Katolik maibé ita nafatin fiar fali buat ne'ebé ke menurut agama Katolik, ida ne'e kontra agama Katolik. Saida, which is like, por exemplo? Mane-mane kaben kan labele, secara Bíblia kan seidauk hatudu iha ne'ebá. Dehan mane-mane labele kaben, feto-feto labele kaben. Husi uluk to'o agora Bíblia kan ko'alia mak mane-feto, mane-feto no. Tuir doutrina Katólika ida ne'e kontra. Loos. Ne'e fila fali ba ada istória Adão Eva. Tuir kultura mós, ya, tuir kultura mós ida ne'e kontra ita-nia kultura dehan no. Se seidauk fó la'ós kontra, anu, ita bele dehan kontra ka lae? Ida ne'e lebih dehan seidauk simu de'it. Ha'u secara pribadi ha'u labele dehan, ha'u la hatene maun Gali, misalnya, kalau liafuan ida kontra ha'u sente hanesan be. Kontra ka lae? Seidauk valid ba, seidauk valid, ya? Ba konteks ida ne'e nian. Ya, ya, ya. Tapi poin ida tenke hatene mak ne'e. Sira ida halo movimentu kona-ba buat ida ohin ita ko'alia ne'e ne'e. Kuandu ita ko'alia, ita kahur ona ho igreja, oh, ita akan mate. Ita mate. Ne'e, orsida hanesan naruk liu tan fali ona. Ne'e Maromak, tapi keto Maromak sai hotu. So, pontu importante, maun Gali, ida ne'e sei hamihis ita-nia anggala, ita-nia who we are, who we are as a Timorese. Sei hamis ka lae? Ema yang ko'alia ne'e, importante maka ha'u hanoin aseitasaun iha Timor, ha'u hanoin la iha problema. Ita-boot sira ita aseita diferensa. Ita hatene moris ho diferensa, ida-idak nian. Diferensa signifika katak ita-boot sira haree, iha ne'e loos katóliku, 99% katóliku, maibé agama seluk mak iha. Muslim. Relijiaun seluk mak iha. Musulmanu, Hindu, loos ka lae budismu, and so on. Te iha protestante mós ne'e, ya, sira-nia rasik. Iha relijiaun lubuk ida mak moris. Eziste. Iha, eziste Timor. Ne'ebé, nivel aseitasaun Timor, mas sei la afeta buat ida. La afeta buat ida. Muito menos ho LGBTI, ha'u hanoin la iha problema. Se ohin afirmasaun Papa ne'e rasik, la agresivu. La impoin nian tenke bandu ka, tenke ser, la iha problema. Agora, mas ha'u mak hanesan ne'e, ya, bandu lae, ita respeita malu. Respeitu, respeitu malu importante. Respeitu mútuo importante. Dala barak mós, sira LGBTI mós ofende, ita kuandu foin komen, sira ofende ita. Ne'e mós sira tenke hatene sira-nia an. Tanba sá mak sente ofendidu loos. Se ita ema hanesan ne'e. Ne'e mak ha'u dehan. Respeita malu sin, maibé promove liu jéneru ida duké ida, ha'u hanoin la loos. Ita inkluzaun sosiál, ita ko'alia kona-ba partisipasaun feto iha polítika, partisipasaun feto iha mundu negósiu, partisipasaun feto iha jestaun. Buat barak, loos ka lae? Iha ne'ebá ita ko'alia feto ho mane. Ita ko'alia jéneru ne'e kan, ema ne'e naturalmente nia moris mai, nia tenke moris mai ou ho parte feto ne'e, ou parte mane ne'e. Agora, tuir to'o dalan klaran mak nia gostu buat sira-ne'e, buat ne'e buat privadu ka lae? Loos. Ne'ebé, atu identifika nia ketak de'it mós, ulun moras uitoan. Ulun moras uitoan. Loos, loos. André, André. Ohin, ohin, ohin ita ko'alia ho maun be ne'e. Ohin ó sempat mention kona-ba. Ha'u la hatene, ha'u hakarak konfirma ne'e husi maun Gali hotu. Ohin ó mention kona-ba iha nasaun ne'ebé mak ne'e ka dehan labarik moris mai. Oh, yeah, US. Doutór labele dehan. Even sira halo joke, maun. Even sira halo joke. Ita labele husu dehan. Nia hanesan, por ezemplu, hanesan ha'u-nia oan moris, maun mak doutór, maun labele husu dehan, "Ah, ha'u-nia oan mane ka feto," labele husu hanesan ne'e. La, la, pokoknya husu ne'e sala. Ya, mai labele dehan, "Oh, parabéns, ita-boot nia oan mane. Oh, parabéns, ita-boot nia oan feto." Ha'u mós ha'u lee question kona-ba ida-ne'e. Ya, no, sira dehan accuse. Ha'u sente sala. Nowadays, bro, ha'u Ida-ne'e mak ha'u ridiculous. Ya, ya, ya. André, ó-nia hanoin hanesan, ida-ne'e sei hamis ita-nia kultura. Ha'u hanesan maun Gali, ha'u sente hanesan, kuandu ko'alia kona-ba hamis kultura, ha'u sente ne'e buat luan loos ne'ebé ita ko'alia. Tapi kuandu hanesan ida ohin be, por ezemplu, ita-nia oan moris mai mak doutór dehan sala kuandu nia mane, ne'e kan hanesan, ne'e la masuk akal, ne'e hanesan aneh itu, maksudnya. Jelas-jelas ó haree hela labarik ne'e hanesan pirlau iha hela, depois ó dehan nia loos mane. Husik nia mak hili. Ne'e kan la masuk akal, to'o ne'e la, ha'u sente komik fali sih, maksudnya, tapi ya, ne'e, ema dehan, dala barak ema lori be kasus ne'e ba estremu liu. Loos ka lae? Balu hakarak halo sensasi de'it. Balu aproveita situasaun para hetan tempu, saida, tempu antena uitoan, media coverage uitoan, media para nia sai terkenal. Ne'ebé, ne'e loos buat kestaun pertinente. Ya, entaun, ba ha'u mós kontente iha relasaun ho kolega sira-ne'e tanba Ha'u mós hanesan, maioria kolega barak suporta, suporta ita-nia ne'e, and sira mós kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ya, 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 loos. Maluk sira, ami foin muda mai tanba kestaun udan boot, anin boot. Hujan, hujan. Hujan, hujan. Ne'ebé agora ami kontinua fali, ya. And ohin ho kontinua nafatin ho dada lia ida ohin ne'e. Hanesan maun Gali, atu komparasaun, ko'alia komparasaun entre, and André hotu. Ko'alia komparasaun entre kultura Eropa, kultura Eropa ho kultura Timor. Kan, hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona, ita-nia maluk sira husi LGBTIQ, ou la'ós de'it LGBTIQ, ou feminista, or whatever ne'e. Sira kan dehan, oh, imi labele dehan, imi tenke forsa imi-nia an atu simu sosiedade ne'e, imi tenke ser sai hanesan ema seluk, imi tenke hanesan, kan realidade, realidade kan ita ne'e buat ida karik ita ne'e, hanesan ohin maun Gali ko'alia, foin sai husi kolonizasaun sira-ne'e, and ita ne'e kan, hanesan buat ida karik beibeik foin mak moris, and ita seidauk. Buat hanesan André ko'alia karik neineik-neineik ita sei bele, tempu sei to'o, mas tempu ida agora ne'e, belum pasti ida atu hatama buat sira-ne'e. Maun Gali nia hanoin hanesan, ho André hotu. Lae, ha'u hanoin la'ós kestaun ba be tempu. Kestaun ba aseitasaun de'it. Aseitasaun, oke. Ha'u dehan tiha ona Timor ne'e aseitasaun ne'e ke luan, luan tebes, di'ak tebes. Agora, se ita prontu aseita sira, sira mós tenke prontu aseita ita. Aseita ita. Ita katak, ita-nia kondisaun mak ne'e. Sira labele mai impoin. Ne'ebé impozisaun ba ita-nia aseitasaun ne'e labele iha. Se ami aseita ita-boot sira-nia preferénsia seksuál, fair enough. Maksud. Agora, imi labele obriga ami dehan tenke tidin bandeira Timor tomak tuir kór be LGBT, ne'e ladún justu. André. Maksud. Ha'u, loos, loos. Ha'u aseita, ha'u aseita, maun Gali ko'alia. Ita tenke respeita ida-idak nia espasu. Durante la iha diskriminasaun, la iha atakasaun, Sin. Oin seluk aneh-aneh, oh, tudu di'ak. Cuman, ha'u secara pribadi, ya, ha'u Gara-gara ida komen malu, share buat ida be ne'e to'o serang malu secara personal. That's not LGBT, that's a feminist, bro. Ida ita be ne'e feminista, oh. Well, sira para ha'u, Dili ne'e ki'ikoan, ita koñese malu kuaze, ema hotu koñese malu, ida ba ida hotu hatene malu. Ema sira ne'ebé mak luta iha bagian, ha'u luta iha bagian feminis, luta bagian LGBT, kuaze ema ne'e ida-ida de'it. Nia home ne'e ida-ida de'it. Sé mak iha laran ne'e ita koñese malu. Mas feminista buat ketak ida. Ya, mas feminista. Labele kahur buat rua ona. Ya. Cuman movimentu ne'e iha hotu, kona-ba feminista ne'e. Se ita la, mungkin ita la ko'alia kona-ba ida-ne'e, ita kona-ba feminista mós be. Iha oknum, ini lian Indonesia yang boleh oknum. Oh iya, ema ida rua ne'ebé mak kadang terlalu over atu halo publikasaun kona-ba ida-ne'e, buat sira-ne'e hanesan. Nah, ha'u sente hanesan la'ós sala sih, cuman hanesan be timing. Timing masih tidak pas. Seidauk pas buat sira-ne'e. Mas ba ya, selama buat hanesan ohin nia poin ne'e mak ne'e, selama ema hotu sei respeitu malu, la iha buat sira-ne'e. Mas komik sih, mana ada punya dong halo rame ne'e. Iya, mana ne'e post, menurut ha'u secara pribadi, mana ne'e, ha'u la hatene, maun-alin haree ka lae kona-ba mana ne'e postingan, which is ema share. Ha'u dala ruma ita baca sira akompaña. Menurut ha'u secara pribadi, mana ne'e la mewakili feminista, la mewakili LGBT, mana ne'e kayaknya independen. Tapi mana ne'e koko atu inspira ema barak, liuliu feto maluk sira buat ne'e. Cuman, menurut ha'u-nia penglihatan, momentu ne'ebá ha'u haree, mana ne'e koko atu, oh, imi feto tenke sai hanesan ne'e, hanesan ne'e. Di saat yang bersamaan, hatún mana nia. Hatún mana. Ida-ne'e menurut ha'u sala. Labele atu ne'e. Tanba karik maun-alin pernah rona liafuan ida, sé mak natoon ko'alia mane kadang. La iha liafuan, la iha mane perkosadór mane ka, hola fetodór mane ka. Ne'e mane, la iha mane, la iha mane hanoin ida-ne'e. Tapi la iha feto pelakor, só iha mane ne'ebé ke hanoin, hakarak hola feto barak, hakarak iha namora barak, oh, hanesan ne'e. Ne'e menurut ha'u secara pribadi, ó koko atu fó enkorajen ba ema feto, tapi hatún mane iha di saat yang bersamaan. Tanba la iha ema mane hotu-hotu ne'ebé ke hanoin hakarak hola feto barak, iha doben barak buat ne'e. Dan ida-ne'e statement ida ke menurut ha'u sala. Wrong. Ita labele eduka ita-nia jerasaun foun ho fake or ho. Yeah, that's true. That's actually true. And memang dia, ita ko'alia kona-ba LGBT, ko'alia kona-ba feminista yang sira dehan, oh, empodera feto, tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, oke, ini empodera feto. Ha'u seidauk haree took ne'e dehan be, ha'u seidauk haree ne'e, oh, membru ruma ka husi NGO ruma ne'ebé ke hasai dehan, oh, tenke ser suporta mane, suporta hanesan ne'e. Kan, harus igual direitu mane la iha. Direitu mane la iha. Ne'e, redi feto iha, mas redi mane la iha. Redi mane la iha. Ha'u kona fali Kevin Fendaun tau status iha Facebook. Kevin Lay. Nia tau status iha Facebook hanesan ne'e. Kuandu mane ida halo atakasaun ba feto, ou baku feto, kasar hanesan ne'e, mane ne'e bakalan viral. Loos. Tapi kuandu mane kuandu baku, feto kuandu baku mane. Feto kuandu baku mane, sosiedade bakalan dehan normal. Panleiru. Dan, oh, normal. Oke, ida-ne'e ha'u sente sala, ne'e statement ida ne'ebé ke sala. Iya, mas ha'u hakarak eduka, ha'u hakarak ita eduka ita-nia foin-sa'e sira ho buat ne'ebé ke true. What's masculinity? Sin. What's feminist? What's feto, saida mak mane. Saida mak buat feto, saida mak feto bele, saida mak mane bele, halo. Buat hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u lakohi ita atu eduka sosiedade ho buat ida fake, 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 fake. Loos. That's not. Ne'e kan ita bolu be akulturasaun. Loos ka lae, ita, saida mak ita absorve iha rai-liur, mai ita hakarak implementa ne'e. Adota tomak, ita tolan tomak. Tolan tomak. Iya. Tenke, ne'e mak ha'u dehan, tenke ajusta realidade Timor. Iya, loos ka lae. Maun-alin ko'alia mane, iya. Ne'ebé ita ko'alia kona-ba uitoan ba feminismu. Ha'u hanoin, feminismu ha'u la iha problema uitoan, la iha nein problema uitoan, tanba feminismu ne'e wajar. Ha'u hanoin, iha ita-boot haree Nova Zelándia. Sira-nia primeiru-ministra, primeira-ministra feto. Iya, iya, iya. I estatístika hatudu katak feto maka seksu forte. Feto mak iha liu be. Tanba feto mak lori ita fulan sia, kabun laran. Loos ka lae? Ita mane ne'e, ha'u hanoin moris fasil. Moris fíziku liu. Maibé sai inan ne'e, ha'u hanoin buat la fasil. Prosesu boot. Ne'ebé ha'u respeita tebetebes, tane tebetebes ita-nia feto maluk sira. Liuliu ita-nia inan sira. Ne'ebé valór saida mak ita feto sira tenke absorve ne'e mak sira tenke tane husi kedas uma laran, husi sira-nia inan. Ha'u hanoin la iha inan ne'e maka la fó be orientasaun ka enkoraja sala nia oan sira. Ne'ebé valór feto ne'e mai kedas uma laran. La'ós de'it mai absorve iha be universidade ka, mai absorve iha social media ka. Valór inan ka, valór feto ne'e mai kedas uma laran. Mai kedas ki'ik, mai kedas seidauk moris. Ne'ebé, Ita labele dala ruma dada tama to'o be, ema ba ha'u hanoin ladún justu. Ne'ebé tenke tane aas nafatin ita-nia feto maluk sira. Liuliu ita-nia inan sira ne'ebé mak, Ya, loos. Prosesu atu ita na'in-tolu tuir ne'e mós, sira lori ita-nia, sira-nia kabun fulan sia. Ya, loos, loos. Sira mak sofrimentu ida. I sira mós dala barak mate tanba wainhira partu buat ruma la loos. Ne'ebé mak ha'u, feto em primeiro lugar, sempre. Sempre. Suporta. Suporta. Horikalan, horikalan maun Gali, 100%. Maun Gali nonton berita kan, kalau GMN, embaixadora Hungaria nian. Sin. Ema feto ida, feto. Hasoru malu prezidente mak ne'e ka, ministru mak ne'e ka. Ne'ebé, polítiku, jestór, kuandu feto ne'e sempre di'ak liu. Ya, ya, ya. Loos ka lae, tanba sira sixth sense ne'e di'ak liu fali ita-nian, mane sira. Ne'e natureza. Ne'ebé ohin ita dehan buat rua ketak, LGBT ne'e ketak. Ya, ya, ya. Feminisme ne'e ketak dulu, ne'e ketak dulu. Mas horibainhira ita ko'alia Facebook ne'e kala. Mana ne'e hanesan nia agak aktivis feminis la? Alo, iya? Anu? Ha'u la hatene, tapi, Oh, hakarak buka sensasi de'it kan? Buka sensasi, oh, whatever. I don't know. Ya, ya, ya. Maybe ha'u mós, ha'u nota tanba ita kan eskola liu. Tanba sala-sala mana ne'e, mana ha'u dehan ha'u-nia prima fali. Ne'ebé nia la hirus ha'u se karik ha'u ko'alia. Sorry, bro. Ha'u hatene naran. Ha'u la presiza hatene naran, ha'u hatene naran. Agora, ne'ebá nia ko'alia tiha sala-sala. Ha'u-nia be, ha'u-nia maluk ida maka. Meu Deus do céu, Jesus Cristo. Update status, gosta update status com a ver, né? Ha'u-nia enjeñeiru maluk ida. Nia update, inspirasaun, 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 depois to'o ikus mai, ema kala banau sa'e ruma iha nia uma. Nia tolok ema nia kalsa laran moos. Itu udah di balik batu, bro. Ne'e husi loron ba kalan, buat sira lakon tiha. Nia inspirasaun sai tiha fila fali be. Agresivu rasanya. Ne'e mak ha'u dehan dala ruma tenke, mana mós tenke aprende koko jere mana ne'ebé temperamentu. Iya, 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 tensaun maybe. Haree, se mai jar. Iya, maybe loos, iya. Iya, iya, iya. No, mas ha'u hanesan. Hanesan ohin mak ita ko'alia ne'e, ita-nia maluk LGBTI, ha'u mós honor sira, tanba sira kontribui buat barak, and, ya, ya. Hanesan ohin ó esplika kona-ba, ohin, sé, ema naran sé, ida, malae Undertake, ya. Mungkin, ha'u sente mós be, ha'u la dehan nia statement ne'e loos ka sala mós. Nia ko'alia ne'e mungkin nia hanesan ema ida rua mak mengalami, oh, ne'e, ita labele ko'alia dehan ema hotu-hotu hanesan ne'e, ema hotu-hotu mengalami ida-ne'e kan lae hotu. Maksudnya ema ida rua, satu dari sekian banyak orang mungkin nia esperiénsia ida-ne'e, nia fó sai nia esperiénsia ne'e normal sih, ha'u sente. Ya, maybe hanesan tuir maun Gali hanoin hanesan. Hanoin be, ida-ne'e mós fila fali ba konsume informasaun. Ema balu kan nia karakterístika nia nakloke liu ba saida mak nia absorve informasaun, ya. Por ezemplu, nia sei, ya, ema la'ós haree ba idade, balu mós katuas ona ka ferik ona, maibé saida mak ema ko'alia nia fiar. Maibé nia la reprezenta nia an. Ya, hanesan ita fake ba ita-nia an, ita fake ba ita-nia an, ita follow de'it tanba be, wah, ne'e agora lagi trend, ne'e lagi nasa, tuir, tuir. Maibé ita tuir, tuir, tuir ba, mas informasaun ka, saida mak buat ne'e atu koko atu molda ita ne'e, la reprezenta ita. Entaun ikus mai nia stress. Ya. Loos ka lae, se karik nia memang ohin maun Gali fiar an, meeting, katak nia moris ne'e sei hakarak hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanoin buat ne'e la akontese. Ya. Ne'e ohin hanesan maun Gali dehan ne'e, komprende ita-nia an uluk lai. Makanya. Ya, secara integral lah. Secara integral, ita-nia. No mínimo, ó hatene ó hakarak saida, loos ka lae. Ya, ó hakarak saida, ya, ya. Ó hakarak saida, ó hakarak, oke, ó dehan, ó hakarak la'o à vontade lai, pasiar, hale'u mundu lai, servisu lai, enjoy lai be, masa ida ezekutivu ne'e, osan iha uitoan, bá enjoy restaurante di'ak, bá enjoy hotel di'ak, bá ne'ebé-ne'ebé de'it, atu sa'e aviaun bá ona. Ne'e buat ketak ida. Agora, sai fali vítima ba informasaun ne'e buat seluk ida. Loos ka lae? Ne'ebé tenke atensaun buat sira. Ya, molok ita atu tama ba buat ida ita haree lai nia tetu lai, haree lai, tetu lai, nia risku ya, nusá. Nia risku nusá. Risku ba tempu badak, risku ba tempu naruk. Sin. Ya, nia impaktu kan iha tempu naruk ne'e iha. La'ós de'it ko'alia kona-ba LGBT feminista, buat hotu-hotu. Nah, ya. Ya, buat hotu-hotu. Polítika mós ita nia risku iha, kan? Sin. Polítika mós nia risku iha, ya. Risku mós iha. Buat hotu moris, ita moris risku nia laran. Iya, iya. A partir do momento ita hadeer, ita sai mai, sa'e motór, ita-boot mai motór, risku mós ba ita-boot. Ya. Loos ka lae? Apalagi yang bro mai Willys ka, odamatan la iha tan. Odamatan la iha tan. Bele katuk sai. Sai liu, bro. Ya, loos, loos, sin. Ne'ebé agora, saida mak ita halo ne'e mak ita-nia atividade loroloron, ita-nia hahalok, ita-nia aspirasaun sira-ne'e mak sei fó fali protesaun ba ita, ba ita-nia hakarak. Ya. Ita halo di'ak, ita simu di'ak. Halo di'ak, fiar mak de'it. Ya. Ne'e mak ha'u-nia filozofi. Ó halo di'ak, ó simu di'ak, ó halo aat, ó simu aat. That's ne'e. Ba importante liu mai ha'u mak hanesan. Ó labele, iha leten tiha ona ó labele hatún ema seluk, ka ó labele, labele falta respeitu. Ya, labele falta respeitu ba pihak ida ka parte A, parte B, ó dehan ó ne'e la di'ak, ida-ne'ebá la di'ak, hanesan ne'e. Lae, ita, horibainhira ita ko'alia hotu ita-nia sisi, dala ruma, ita bá fali, ita tau fali ya, ita secara counterfactual thinking, ita tau ita-nia an iha ne'ebá. Maybe sira mós sai husi trauma, balu mós uluk dehan, oh, trauma, nia la'en halo hanesan ne'e, ka ó-nia feen halo hanesan ne'e, maybe ita la hatene, buat hanesan ne'e. bele tama hotu ba buat laran. Oh. Sin, ne'e mak dehan ha'u, se mak ha'u mehi ba noan feto, lakohi mane tau liman ba nia, loos ka lae? Ita sama ita lakohi ita noan feto, ema baku halimar. Problema, bro. Ne'e ita ho malu ona. Iya, iya. Calon, calon, rola. Ne'ebé ita husu, ita. Amu mak ko'alia tiha ne'e. Oh, malu ona. Mas saya tempu nak labar siki. Labar siki. Iya, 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 labar siki. Itu just a friend. Intinya, pasa mensajen katak ita eduka ita-nia oan. Yap. Para nia independente. Loos ka lae? Tenke nia respeita nia oan. I mane be, parseiru nia, aban-bainrua nia hasoru mós, tenke respeita nia oan. Respeita, respeita ema seluk. Respeita nia liberdade. Família. Família. Respeita nia liberdade, respeita nia ema nia integridade, tenke respeita tomak. Tanba ha'u lakohi ita hola malu, ita limita malu fali. Ne'e mós akontese barak. Ne'e tópiku ita-boot tenke toka. Ya, toxic, bro. Agora akontese barak ini. Por ezemplu, feto mane baku malu dalan klaran. Lalika kaben. Namora malu, bandu malu hans tiha fali be. Loos ka lae? Ne'e ita rona be, ne'e esperiénsia aman, eh? Ya, ya, ya. Esperiénsia aman. Tenke video call agora ne'ebé. Iya. Loos ka lae, video call agora ne'ebé. Foto mai posisi agora ne'ebé. Hanesan maluk sira hamriik ne'ebá, mas hanesan. Sira-nia ferik-oan kontrola sira habis-habisan. Ne'ebé tenke tau konfiansa ba malu, fehon lae. Hanesan, se namora mós tenke tau konfiansa ba malu. Se ita moris deskonfiansa ne'e, untuk apa ita hamutuk? Iya. Loos ka lae? Loos. Ita moris ita deskonfia, deskonfia malu lae. Ne'ebé, buat ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'e. Andre. Andre. Ada, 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 Andre kita kirim-kirim highlight foto ka, ya. Kirim-kirim foto. Ferik-oan nia posisi, tenke video call. Posisi, ala, ha'u biasa, ha'u dehan de'it, moor ne'e bela, moor dehan, mate teret, ne'e. Ha'u sibuk hela, keta ganggu ha'u. Ha'u no rock and roll no, buat ida, tópiku ida ita toka ne'e, tópiku ne'e importante hotu. Oinsá ita fiar malu and hamenus tiha buat ida dehan be problema, dehan baku malu, kontrola ita-nia an la. Ya. Buat ida, ha'u-nia hanoin ne'e hanesan, ita lia fali ba sistema edukasaun ohin, ha'u hakarak dehan ita sira hanesan muda tiha ita-nia sistema edukasaun hanesan Jerman nian. Labarik sira TK, lalika hanorin nia lee, lalika hanorin nia ne'e lae. Ya. Hanorin nia oinsá nia halimar. Halimar mak barak. Halimar, ya. Rupanya secara integral ne'e hanorin ema atu respeita ema. Kontente. Hanorin atu respeita, bázika, respeita símbolu tráfiku, respeita natureza, respeita ne'e. Depois sa'e ba kelas 1, kelas 2, foin ko'alia fali buat ko'alia fali buat seluk, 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 seluk. Ne'e mak ohin, ne'e mak ohin maun Gali ko'alia ne'e, kona-ba edukasaun ohin ita ko'alia primeiru kedas ne'e. Buat barak mak tenke hadi'a ne'e, hanesan halai liu ba urusan governu nian, dezenvolvimentu, kontribuisaun ema ida-idak nian, hanesan maun Gali mungkin partisipa iha polítika, ita rua mungkin partisipa iha buat seluk, buat sira-ne'e. Para hadi'a buat sira-ne'e, tama to'o iha edukasaun buat sira-ne'e. Ne'e hanesan ne'e buat luan para ita ko'alia buat sira-ne'e. Maibé, ya, isa. And ha'u sente sistema, ita-boot ko'alia asuntu ne'e penting loos, sistema edukasaun. Loos ka lae? Ne'e liga mós, se la sala iha Jerman, iha país nórdiku sira-ne'e. Por ezemplu, ha'u lee iha Noruega. Noruega mós hanesan sira fó liberdade para labarik ne'e dezenvolve uluk labarik nia kapasidade motora, kapasidade sosiál. Ya. Ya. Depois mak sira tama espesífiku liu. Ita araka nia mak ne'ebé. Ya, tanba sira tais husi hun kedas, husi ki'ikoan kedas, sira tais labarik ne'e nia karakterístika sira. Ya. Loos ka lae, nia kapasidade ne'ebé. Gosta ne'e ne'ebé. Halai liu ba ne'ebé. Ya. Nia selera halai. Bakat, husi ne'e selera. Husi ne'e mak sira trabalha fali. Ya. Ne'e ha'u hanoin buat ida luar biasa. Ha'u hanoin ne'e tau adota mai ita-nia sistema edukasaun Timor lalika, furak loos. Lalika, sin, loos, Timor bele adota tanba ita sei bele manage. Ya. Iha nasaun seluk la, ema la adota, la adota. Por ezemplu, iha kompara de'it husi Noruega mai Portugal, Portugal la adota buat sira-ne'e. Nafatin klásiku. Ne'ebé, ne'e rezultadu, ne'e output ne'e mak determina sistema. Ne'ebé determina sistema, sin. Rekursus rekursu umanu, ya, be, nasaun, rezultadu ne'e. Buat tékniku sira-ne'e importante ba sistema edukasaun. Ya, ne'e mak ha'u dehan ne'e. Maybe we can, no, ami share hanesan ne'e tanba share para hodi ita informasaun ba malu, ya, ita share ba malu la, ya, right? Loos. Ya. And ha'u sente ita ko'alia besik oras 2 karik, 2 jam karik, ya. And, by the way, busway on the way. Ya, ya, ya. And, para ka lanjut? Ha'u sente, ha'u sente sei para. Ita para ona karik, ya. Kalan ona, kalan ona, na, ami polítiku, ami naran de'it, 24 jam prontu. Ya, ya, ya. Ne'ebé, maluk sira, manet ona, and imi-nia hanoin hanesan, fó komen iha kraik. Ya, ya, se iha ida tan ha'u hakarak husu. Ya. Perguntas ikus nian. Balet, balet, balet. Ha'u nu'udar joven, nu'udar businessman, politician. Saida mak maun Gali harapkan, saida mak maun Gali nia hanoin ba futuru, saida mak maun Gali nia planu ba hakarak atu kontribui ba nasaun ida-ne'e. Ha'u husu pergunta sira-ne'e ba ikus nian, ou saida maun Gali nia lia-menon ba joven, maluk joven sira. Ha'u hanoin ba ba joven sira ne'ebé mak, ita ne'ebé mak reprezenta 74% populasaun iha Timor. Ita tenke tau fiar ba malu. Ne'e pontu númeru 1. Ita labele haree ba, ita labele diskrimina malu, labele haree ba diferensa partidária, diferensa rejionalizmu, diferensa ba liuliu kona-ba agora atualmente ho artes marsiais, ba sira. Ha'u-nia ba sira tenke hakribi. Atu ita hametin ita-nia unidade. Agora unidade saida? Unidade maka ita presiza servisu hamutuk. Ita presiza malu. Tanba ita mesak ita labele halo buat ida. Maibé se ita hamutuk, ita bele halo buat barak. Bele halo buat barak, loos, ne'ebé mak durante ne'e ita dehan, buat ne'e la akontese, buat ne'e la akontese. Maibé se ita junta forsa, ita bele halo buat barak. Agora, saida mak ha'u hakarak halo kontribui ba nasaun, ne'e, ida-ne'e mehi ida ke la'ós foun, mehi ha'u-nian, mehi dezde uluk kedas. Ha'u hakarak kontribui, tanba ne'e mak ha'u mai iha envolve iha polítika, ha'u sente katak saida mak ha'u aprende, esperiénsia mak ha'u iha, ha'u hakarak transforma ida-ne'e ba iha nasaun. Entaun, se ita liur de'it nafatin halo bisnis, ita liur nafatin ita halo ita-nia atividade loroloron, hanesan empregadu ruma, ka hanesan funsionáriu ruma, ita la halo diferensa. Movimentu lubuk ida ami halo ona, ami kontribui ona secara voluntáriu buat barak. Maibé ita-nia forsa la to'o. Tanba saida mak ita halo loroloron, ema la liga. Governante sira la liga. Tanba ne'e mak importante tebes joven nia partisipasaun iha polítika. Sedu liu di'ak liu. Para ita bele aprende, ita bele absorve, ita bele envolve. Para ita bele hakat ba oin ne'e di'ak liután. Tanba maun André mak ne'e esperiénsia. Hatama livru mai ho 40 feet container. Ema atraza ne'e, tanba saida, tanba sistema. Loos ka lae? Mungkin parte husi André, maun André ne'e mós bele sala tanba la konsege hatama karta balu. Maibé sistema ne'e ita ema mak kria. Tuur ona ba, ita ema mak kria. Maibé se ita la iha hanoin foun atu hadi'a sistema, susar. Ne'ebé ita tenke tama iha laran, envolve, partisipa. Konstrutivamente ita bele hola parte iha prosesu dezenvolvimentu nasaun. Kontribui, ya, ya. Kontribuisaun importante. Klaru ke kontribuisaun iha liur importante tebes, maibé kontribuisaun iha laran hanesan instrumentu polítiku mós fundamentál, fundamentál. Sin. Tanba ita hakarak ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira moris di'ak, loos ka lae? Ha'u lakohi aban-bainrua Timor ne'e mak nune'e hela de'it, fundu petrolíferu mohu tiha ona, ita nafatin, sei ko'alia nafatin teoria, ita nafatin retórika, oinsá mak atu diversifika ekonomia, oinsá mak turizmu bele ba oin, oinsá mak agrikultura bele ba oin, ita-nia kafé furak, maibé ita la usufrui. Buat ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e, ita labele ko'alia de'it ibun tutun, ita tenke halo buat ruma. Halo buat ruma, ita tenke fanu malu, envolve. Fanu malu, lori liman ba malu, hakbesik an ba iha instrumentu polítiku ida para bele kontribui diretamente iha organizasaun. Liuhusi jestaun nasaun ne'e. Ne'ebé fundamentál mak ne'e, respeita malu. Respeita ita ida-nia ideia, ida-nia diferensa. Inklui hanesan ita tópiku ohin ita ko'alia kona-ba LGBTI, ita respeita malu nafatin. Liga ba kór partidáriu, liga kór ba rejionalizmu, liga ba saida de'it. Loos ka lae, ita tenke respeita malu. Ida-nia sorte. Se ha'u haree ha'u-nia maluk emprezáriu de'it mak sa'e liu ha'u, ha'u, se nia timoroan ha'u kontente. Ha'u kontente tanba sá, ha'u hatene katak nia ema Timor. Timor, ya. Ema Timor nia maju, nia maske nia idade nurak nia avansa nafatin. Ita tenke orgullu, ita labele laran moras ema. Orgullu para aban-bainrua ita moris susar mós, ita lolo liman ne'e, mungkin ita-nia odamatan nakloke. Loos ka lae? Ya, loos, loos. Agora ema ne'e foin tama ema nia kosar-been, ema ita la hatene ema nia esforsu to'o ne'ebé. Ita atu harii buat ki'ikoan, ita-boot atu harii podcast. Saida mak ita-boot nia prosesu to'o ohin loron? Prosesu naruk. Naruk, ya. Loos ka? Mungkin ema nia matan mak, ai, tau kamera rua, mic tolu, ko'alia, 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 mak ne'e de'it. Maibé 1 million views, subscribers, atus ida resin, la'ós buat fasil. Ha'u komprende katak ne'e la'ós buat fasil. Loos ka lae? Rona, loos ka lae, rona. Ne'ebé tenke basa liman ba ita-boot, basa liman ba André, basa liman ba joven sira seluk ne'ebé mak ohin loron marka diferensa iha ita-nia rai doben ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin joven tenke hamutuk, joven tenke fó oportunidade ba joven maluk. Ne'e ita tane malu. Ita reforsa malu, ita suporta malu, para ita bele hakat oin. Ita labele dehan katak ita-nia aman sira prepara buat hotu, labele. Ita hanesan oan ba nasaun ne'e tenke prepara ita-nia an. Prepara ita-nia an, ita tulun malu, reforsa malu, kompleta malu. Ne'e para ita bele, saida mak ita bele halo tuir ita-nia forsa ita halo. Halo forsa. Ha'u hanoin mensajen mak ne'e. Maun, mensajen barak, maibé mensajen naruk liu de'it. Ha'u atu, ha'u, ohin ne'e sei rona be lia-menon husi maun Gali. Maun Gali ne'e nu'udar businessman, politician. Ema politikus biasa kuandu hato'o mensajen hanesan ne'e. Naruk, maibé to the point. Hanesan naruk, maibé kona iha target, ya. Maibé ya, ne'e furak loos, obrigadu maun Gali nia tempu buat sira-ne'e. Husi ha'u rasik nu'udar joven, nu'udar timoroan, ha'u-nia lia-menon ba, hanesan ohin, sira mai ohin ita ko'alia barbarak ne'e hanesan kona-ba LGBTI, kona-ba feminizmu, joven ne'ebé mak mete iha bisnis ida-ne'e, ida-ne'ebá. Nia poin importante liu mak ne'e ita respeitu malu, ita kontribui ba ita-nia rai doben ida-ne'e, ita halo buat ne'ebé di'ak, pozitivu, ha'u sente buat hotu sei furak, ne'e de'it. Alve rasik kan sa? Mai ha'u ne'e, pontu importante ita labele ko'alia ita-nia joven maluk seluk nia aat, nia parte fraka. Yeah, that's not, karik iha buat ruma sala, ita ko'alia di'ak, buat sala. Just labele insulta malu. Ya, labele insulta malu, apalagi trata malu iha média sosiál, and that's, la hatudu ita-nia maturidade ne'e to'o iha ne'ebé. Just se ó iha problema, hakbesik ba nia, ko'alia. Mas ne'e la joven de'it, agora katuas barak mós hanesan ne'e. Sira intelektuál, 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 mas to'o KonTo ona ba social media, Facebook. Sira trata malu, ita mak fodak fali. Pior liu mak iha, labele fota ona ba joven demais. Pior liu mak iha social media ne'e iha be fake account, balu naran ne'e oresa seram. Ema ne'e mesti ema intelektuál de'it. Mesti intelektuál. Naran tau tiha naran ida malkriadu nian. Naran oresa úniku uitoan. Ne'e ema mesti ema intelektuál de'it. Ita lee sira-nia komentáriu ne'e, bro, sira-nia cara penulisan. Ne'e tóxiku, ne'e maldade. Sira-nia cara penulisan de'it, ita haree ita hakfodak. Tapi ita la nyangka dehan, kok bisa ya akun ho naran ida hanesan ne'e. Akun ida naran be Rai Lakan Vera Perawan. Ha'u haree akun ne'e, ha'u trauma ne'e. Maibé nia komentáriu bahas liu kona-ba polítika. Ha'u haree,